بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Салам кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо божи бугев чияс цогидасе бицанани, жиб нахъе регӀизабулареб мункараб, шаргӀалъ хӀарамаблъун рикӀкӀунеб жо гьабула бугин абун балъго, чи чӀваялда рехун, гьединго зинаялда рехун, гъосда гъоб цӀех-рех гьабизеги, шпионство гьабизеги, рокъо жанив лъугьинеги тӀадаб букӀунин абун, шаргӀалда данде кколареб жо тӀаса инаби, ханасухъе борхиялда чӀун бугонани, гъосухъе гъоб борхизе тӀадаб гьечӀин абун. Амма Ибну Къушайри абулев гӀалимчиясе цо ихтимал ай рес бегьи бугин абун, гъосухъе хӀукму борхизе тӀадаб бугин абун, гъов шаргӀалъ хӀарамаллъун рикӀкӀунеб жо гьабиялдаса нахъе чӀвалев гьечӀонани, гъосухъе борхиялдалъун гуронанани, гьеб бергьинабурабги бугин абун. Гьединго нугӀлъи баччиялъе агьлулъун вугев чиясда тӀадаблъун, ай фарзу кифаятлъун букӀунин абун, нугӀлъи баччизеги, гьединго нугӀлъи тӀобитӀизеги фарзу кифаят бугин абун, ай нугӀзазул къадар цӀикӀкӀараб бугонани, цӀикӀкӀараб гьечӀонани, фарзу гӀайн, ай жив-жунугӀасда тӀадаб букӀунин абун. Гьединго хӀеж абиялдалъунги, гӀумру абиялдалъунги, щибаб санайил КагӀба рукъ чӀаго абиялда рехьунги, гьебги фарзу кифаят бугин абун, гьединго жаназа тӀобитӀизеги фарзу кифаят бугин абун, гьединго кьезе суннатаб салам бугонани, гьеб салам кьунанани, гьеб салам буссинабизеги фарзу кифаят бугин абун, кӀигоясе яги жеги цӀикӀкӀун чиясе гьеб салам кьунанани. ХутӀараздаса фарз тӀаса кколин абун, гъозда гьоркьосан цояс салам буссинабиялдалъун, гъос салам буссинабурав кириялдалъун хасги вукӀунин абун. Кинацаго очередалда салам буссинабунанани, гъов кӀиго яги гӀемерал чагӀаца, гъозие фарз тӀобаялъул кири хъвалин абун, жаназал тӀад как балел чагӀазе кири щолеб гӀадинан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو سلم جمع مرتبون على واحد فرد مرة قاصدا جميعهم. Цо жамагӀаталъ очередалда цо чиясе салам кьунанани, цинги гъо цо чияс цо нухалъ салам буссинабунани, киназего жаваб гьабизе абун къасд гьабиялдалъун. Дие цо жамагӀаталъ салам кьунанани очередалда, дица цо нухалъ салам буссинабуна, киназего жаваб гьабизе абун къасд-ниятги абун. وكذا لو أطلق على الأوجه أجزأه ما لم يحصل فصل ضار. Гьединго дица щибниги жояхъе къасд гьабичӀогун, цо нухалъ салам буссинабунани, жамагӀаталъ дие салам кьунахъа, бергьинабураб рагӀиялда рекъон дица буссинабураб саламалъ гъоз кьураб саламалъе гӀей гьабулила, гӀолила гьединан салам буссина гьабунанани, гьоркьоб зарал гьабулеб фасилаб, ай гьоркьоб заман ккечӀебгӀан заманаялъ, ай очередалда дие салам кьуна жамагӀаталъ, дица къасд гьабуна цо нухалъ салам буссинабиялдалъун киназего жаваб гьабизе абун, яги мутӀлакъаб къагӀидалда буссинабуна цо нухалъ щибниги жояхъе ният гьабичӀогун, бергьинабураб рагӀиялда рекъон, гьелъ дие гӀей гьабулила гьоркьоб зарал гьабулеб заман лъугьинчӀонанани, гьоркьобе ккечӀонанани. ودخل في قول مسنون سلام امرأة على امرأة. Дир рагӀиялде жанибе лъугьанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъоб салам кьезе суннатаб салам бугонани абун нехеца цӀалун букӀана, гьеб салам буссинабизе фарзу кифаят бугин абун. Гьеле дир рагӀиялде жанибе лъугьанила суннатаб салам бугонани абураб, чӀужугӀаданалъ чӀужугӀаданалъе салам кьейиги, гьебги суннатаб бугила, أو نحو محرم أو سيد أو زوج, яги махӀрамияв чиясда рехьарасе салам кьей, гьеб жанибе лъугьанила, ЧӀужугӀаданалъ жиндие махӀрамияв эмен, вац, вас, гьединал чагӀазе салам кьезеги суннатаб бугила, яги гъой гъараваш рукӀун гъолъул сайидасе, бетӀергьанасе салам кьезеги суннатаб бугила, яги росасе салам кьезе гьебги суннатаб бугила. وكذا على أجنبي وهي عجوز لا تشتهى ويلزمها في هذه الصورة رد سلام الرجل. Гьединго суннатаб бугила, суннатаб саламалде жанибе унила, жий херейги йикӀун йигеб хӀалалъ жиндехун шагьват кколарей. Гьединай чӀужугӀаданалъе суннатаб бугила жиндие чияр бихьинчиясе салам кьезе, амма херай йигеб хӀалалъха жиндехун шагьват кколарей. Гьеб хӀалалда, ай гъой херайги йикӀун йигеб хӀалалда, гьеб сураталда, тӀадаб бугила жиндехун шагьват кколарей гъой херай чӀужу ятанани, гъолда тӀадаб бугила бихьинчияс, жиндие чияр бихьинчияс салам кьунани гъоб салам буссинабизе, херай жиндехун шагьват кколарей гъой йигонани. أما مشتهاة ليس معها امرأة أخرى فيحرم عليها رد سلام أجنبي ومثله ابتداؤه. Амма жиндехун шагьват кколей чӀужугӀадан гъой йигонани, гъолда цадахъ цогидай чӀужугӀаданги гьечӀонанани, гьелъие хӀарамаб буго жиндие чияр бихьинчияс кьураб салам буссинабизе, гьединго салам кьезе байбихьизеги гъолъие хӀарамаб бугила. Ай жиндехун шагьват кколей гьединай чӀужугӀадан йигонани, гьагъалъе чияр бихьинчиясе салам кьезеги гъос салам кьунахъа буссинабизеги хӀарамаб бугила. ويكره رد سلامها ومثله ابتداؤه أيضا. Карагьатаб бугила бихьинчиясе жиндие чияр чӀужугӀаданалъ салам кьунанани, гъос гъолъул салам буссинабизе карагьатаб бугила. Гьединго гъов чиясе чияр чӀужугӀаданалъе салам кьей байбихьизеги карагьатаб бугила. والفرق أن ردها وابتداءها يطمعه لطمعه فيها أكثر بخلاف ابتدائه ورده، قاله شيخنا. Гьанже батӀалъи щибин абунанани, гъолъ салам кьезеги, жиндехун шагьват кколей чӀужугӀаданалъ жиндие чияр бихьинчиясе салам буссинабизеги чияр бихьинчиясулги хӀарамаб букӀиналъул батӀалъи щибила. Гьединго гъос салам кьезеги чияр чӀужугӀаданалъе салам буссинабизеги карагьатаб букӀиналъул гьеб кӀиялда гьоркьоб бугеб батӀалъи щибила. ХӀакълъунгойила, гъолъ жиндие чияр бихьинчияс салам кьураб мехалъ, гьеб салам буссинаби, гьединго жинца жиндие чияр бихьинчиясе салам кьезе байбихьиги, гьеле гьелъ гъов бихьинчиясул гъолдехун хьул лъезабулила, щай-щайгурелъул чӀужугӀаданалъулъ бихьинчиясул цӀикӀкӀун хьул лъолеб букӀиналъе гӀолойила. Амма гъос салам кьезе байбихьи жиндие чияр чӀужугӀаданалъе, гъолъ кьураб салам гъов чияр чияс буссинабиги, гьеб карагьатаб бугила, щайгурелъул гъолъулъ гъос салам буссинабунин абун, гъос салам кьунин абун, асул гӀадинан хьул цӀикӀкӀун лъоларила. Гьелъие гӀоло гъолъие хӀарамаб бугила чияр чиясе салам кьезеги, чияр чияс салам кьунхъа буссинабизеги. Амма чияр чиясе карагьатаб бугила салам кьезе жиндие чияр чӀужугӀаданалъе, гьединго гъолъ салам кьунхъа буссинабизеги карагьатаб бугила. Гьединан Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила: ولو سلم على جمع نسوة وجب رد إحداهن إذ لا يخشى فتنة حينئذ. Чияр чияс гӀемерал руччабазе, руччабазул жамагӀаталъе салам кьунанани, гьагъал гӀемерал руччабазул цоялда тӀадаб букӀунила салам буссинабизе. ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, кинацаго гъол гӀемерал руччабаца гъосул салам буссинабунани бегьулила, фард тӀубаялъул кириги гъозие хъвалила. Ще, гъозул цо чӀужугӀаданалда тӀадаб букӀунеб гъов чияр чияс гъол гӀемерал руччабазе салам кьунхъа, гъозул цоязда тӀадаб букӀунеб гъосул салам буссинабизе. Щайгурелъила гьимахъалъ, ай, гъол руччаби жамагӀат гьабун бугонани, гӀемерал ругонани, фитнаялде хӀинкъи букӀунгутӀиялъе гӀоло тӀадаб бугила гъол руччабаздасан цо чӀужугӀаданалда салам буссинабизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца салам кьезеги, салам кьунхъа буссинабизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.